Ndikulandireni ku program ina ya nkhani za masewero Sports Arena kuchokera kuno ku TTV. Program yokayo yomwe timakhala tikuunguza za masewero ndikuzifufuza ndikuziunguza kuzisiya pambalambanda ndi mkati momwe kuti kodi masewero amenewa anali motani. FDH Bank Premiership yayaka moto kunoko ku Malawi chifukwa matimu amene ali ku mtundaku anayi kumaoneka kuti akusiyana ndithu ndi 1 point. Team number 1 Silver Strikers is 17. Pakubwera team number 2 Blue Eagles 16. Pakubwera FCB Nyasa Big Blades team number 3 16. Kenako akubwera Wanderers 15. Kumachita kuoneka kuti matimu atengana tenge. Ni mmene zilili mu FDH Bank Premiership. Komanso tikaona masewero aja aku World Cup. Kunena kuti kodi FIFA World Cup ku United States of America, South matimu ngati Mexico komanso Canada amene akupanga host World Cup imeneyi zikuyenda motani. Ayi tinene pano kunena kuti matimu asanu ndi atatu aku Africa ali mndime ya round of 16. Kodi amenewa akhala mobe kapena noti kirati kuchotsa malingana ndi kutuluka kwa South Africa imene yatuluka ndi Canada 1-0. Komanso pa msika pavuta kwambiri chifukwa nyamata uja wa zaka 16 makamaka 19 zakubadwa Yan Diamond of Ivory Coast wakana kupita ku timu ya Real Madrid komanso Liverpool. Iye akuti ngati akuchoka ku RB Leipzig ku Germany bwanji ulendo wake ukhale wa ku PSG ku France. Dzina langa ndi Peter Forte ndikupempheni kuti tikhale limodzi. Program yathu ya lero ndi nzanga Sam Banda Junior. Sam wasura banji. Ndasura kayo Peter. Kagunde. Anyway, FDH Bank Premiership masewero avuta kwambiri. Silver Strikers leading the pack, then kubwera team ya Blue Eagles FCB Nyasa Big Blades imene lolemba lero ya gonjetsa timu ya Masters ndi chigoli chimodzi kwa du koma chigoli cha pa penalties imene zawathandiza kufika pa 16 points kutakhale pa namba 3 chifukwa ndi zigoli zochepa zimene Bullets amwetsa kulekana ndi timu ya Blue Eagles imenenso ili ndi 16 points koma pa namba 2 ukuyilandira mu utani FDH Bank Premiership patatha masewero asanu ndi atatu 8. I think wanena kale koyambira kunena kuti mene zikuonekera tikaona ma points taona amene ali pamwamba Silver Strikers undisimikizira I think ndi 17 then kuzabwera pa number 2 pali and we have this lock table pamene panditu ndi 16 kenako Bullets ndi 16 Wanderers ndi 15 zikuoneka kuti akusiyana point imozi ndekuti yayi atengana amene papa ndekuti wankulu ngakhale Silver Strikers ili pamwamba ziwa kuti ndikangochita suma siwe ndekuti wina aso akwera pamwamba koma I think chimene chikusangaso ukaiona Silver Strikers ikumwesa zigoli zambiri and I think ukaonesesaso akuyuzaso kwambiri home ground advantage ukaona pa Silver Stadium akumachinya zigoli zambiri kwa basi mafiti 0 mafiti 1 zimene akuonesesa kuti I think home ground yathu tizichita utilize akapita kunja ndekuti mwina zikhala kuti mwina ndizinazo koma ukayang'anaso monga timene ili Bullets ndizoti ndiko chiwanyuwani mwina akuyesayesa kuti system zikhale motani koma zigoli zikukhala zochepa I think akanapambana bwinobwino game iyi ukaonanso I think previous game anawinaso 1-0 zimene zili zokhumudwisa kumbali ndekuti ma strikers ntchito yawo I think yukhanga tikuvutirapo. Anyway, tione lelolo masewero amenewa a Bullets ndi Masters because masewero awa akuoneka kuti anavuta. First half 0-0 akubwera gawo lachiwiri Bullets kuchita machenjeza angapo. Ephraim Kundowe anapeza mwayi wa penalty ndikumwetsa penalty imeneyo pa golo pa timu ya Masters inasintha ndithu. Brandon Muthali sanakhalepo kunakhala Nyamata Chimbamba amene wakhala ku timu ya Bullets komanso munali wosewera angapo ndi Nyamata Emmanuel Ephraim Kundowe amene anamwetsa chigoli chimenechi. Now tikaona Bullets they are also struggling kupeza zigoli akuchokera kopambana ndi timu ya KB 2-1 movutikira kwambiri under very difficult circumstances adapeza chigoli from a hand of God kumapeto chongopatsidwa 2-1 apapa lero masewero ndi Masters ovutikira penalty kumapeto coach wanena kuti akufuna osewera anayi in 4 key positions atsopano. Kodi izizi zikuonetseradi kuti timu ya Bullets ikufunika osewera atsopano ikuvutika? Ine ndikuzonena kuti ma player ena ndabwino. You can see kuti I think imene mwina ikuvuta panopo
khuzonena kuti mwina ndi system kuti apeze the right area yonena kuti apa tiyambe kupeza zigoli. Pakali pano sungamanene kuti ndikufuna maplayer akuti ukatenga kuti usika ndosasegula. So I think you have to make way ndi maplayer amene uli nawo pano. I think panopo iye chimene akanapanga nena kuti iye ndipeze first 11 yanga ndipeze kuti ndi awawa panopo so far. I think mwina amadalira kwambiri ngati mmene wanenera tikayang'ana game yake B. I think zigoli zake kubwera movutikira kwambiri. And chigoli chimene adachinya chowinira cha 2 chija chinayi kuti KB mwina inango apasa and sizimaoneka kuti awina game imene ija koma zinazangochitika. And then kubweranso iyi first half 0-0 kuzabwera ni mwina kudalira kuti mwina pabwera penalty and Ephraim Kondowe steps in kuchinya chigoli chicha. So I think coach pakali pano ayiwale zonena kuti maplayer anyuwana abwera kuti apeza iyayi. Chabwino mwina by end of masewero asabata ino on a Monday evening tuone log table kuti patakali pano kuti ni mmene yakhaliramu tizukute log table, then you also go to results. Marizat Mighty Wanderers inali ku Goshen City ndi matimu ena amene anasewera msabata imene Silver Strikers kupambana ndi Red Lions. You look at Silver Strikers right on position 1, 17 points kuchokera pa masewero ngati 8. Yeah. They have already tested defeat once. Nditi Blue Eagles. Wanderers ina gonjapo ndi Bullets. Bullets are the only team mu top 3 imene sinagonja for Blue Eagles yagonjapo nso masewero. Koma Bullets are still undefeated but still on number 3 because team ikuvutika kuchinya. Now if you look at this log table and we go back to Silver Strikers playing Red Lions, Anyamata Red Lions in a red jersey and where Silver Strikers in a sky blue jersey winning at home on Sunday 3-0. Mwina kupambana uku kupereka chithunzi chotani kwa matimu amene mwina ndi 5 akuntunda muli kimene makamaka Silver Strikers kupereka uthenga utani. Silver Strikers beating Red Lions 3-0. They are a team to beat and ababa akuoneka kuti anyamuka ali serious. You agree with me wanenapo zonena kuti matimu amene ali mwina top 5 munthu ukamakumana ndi matimu a size yako kapena nthanga zako uzionesesa kuti wachinya ukachinya ndekuti you are serious. Adabwera kuna adabenya ndi Wanderers you may remember sadagonje adachita draw and akuonesa kuti yayi ali ndi mtima onena kuti yayi ife tufuna chinthu ichi titenge. Pamene if you look at ngati Wanderers, I think the last 2 games akuoneka kuti they have only managed to collect 2 points, 2 points from a possible 6. Komanso kuti alipanga drop 4 points. Komanso matimu anzawo anthanga zawo aukanika kwachinya. Adagonja ndi Bullets, alepherana ndi Silver Strikers, alepherana ndi Ekhaya. Zimene zikuoneka kuti nawonso akuchita ali wede akuoneka apeze system. So Silver Strikers ikupereka statement. Chabwino mwina tibwere ku nkhani ya Mighty Wanderers. Mighty Wanderers la mulungu lapitali idalepherana ndi timu ya Goshen City pofanitsa mphamvu chigoli chimodzi kwa chimodzi. Anali Nyamata Chifuniro Mpinga Njira amene anatsogoza timu ya Goshen City Wanderers ndi kubwera mu gawo lachiwiri. Chifuniro anachinya as early as 20 minutes mu gawo loyamba. Wanderers inachinya chakumapetopeto mu gawo limene lachiwiri cha 70 chakuti Blessings Mwalirino atachokera pa bench. Mphunzitsi wa timu imene Bob Mpinga Njira adasintha osewera ndithu angapo at least 5 players wasintha kuti ayi iweyo talowa iwe tatuluka. Promise Kamwendo anayamba ndi Clement Nyondo tatulukana. Anatusa site manager ndi kuyikamo Thierry Sama ndi Blessings Mwalirino sintha ndithu mpaka napakati kudonto adatulusamonso kudonto kuyika Kamanga Mphatso. Kamanga was not played for Wanderers for some time now. Ifaja injury is now back in contention and anasewera masewera amenewo. Wanderers ikuvutika motere chifukwa chani? 1-1 ndi timu ya Ekhaya, 1-1 ndi Goshen City. 2 weeks atenga 2 points. Tikukamba za Wanderers masewera amene wakudetsa ikuvutika pati. Tiyambire ponena kuti sadapezebe first 11. I like your point. They are struggling in finding my match awosewera. Panopo sira kuti akuyangana kuti kodi striking force kodi tiziyuza iti. Ayamba apapa ndidetsa anayamba ndi Promise ndi Clement. Game ya Ekhaya adayambaso ndi striking force ina yosiyana kwa Unai Muhammad Sulu ndi osewera wina. Komanso ukaonesesa magemu ambiri a Wanderers especially awiri amene amenyapa akumachita kukhanga kuti akumayesa zida
sono akachinyidwa ndesopana kumani tikulusa chabwino tiye ndiyambe kuchilimika by the time akuti tichilimike nthawi yatani nthawi yatha. Defending champions are supposed to kuonesa kuti ife ndife ma defending champions tikufuna chani tikufuna ligi tichite defend koma so far akuoneka kuti yayi zinthu zikuchita mwawedewede. So Bob Mpinganjira ndi panel yake akuyenera akhale pasi first 11 yathu ndi iti kodi striking force imene tikufunika kuti tiziyigwirisa ntchito ndi itiyo unless andiuze kuti chabwino magemu mwina akutawana kwambiri so they are trying out some koma panopo sungatiuze kuti magemu ayamba akutawana and then the team yukanga kuti mwina ili pa busy kwambiri koma panopo so far akuyesa bezida. So Bob Mpinganjira ndi panel yake akanakhala pasi kunena kuti kodi first 11 yathu nditi otherwise kumene tikupitako apezeka kuti chinthu chachitayi chabwino mwinano we should now be looking at the bottom 3 kuti kodi chiopsezo chimene chilipo patatha masewero asanu ndi atatu 8 ndi chotani. We are also going to give you that log table current log table kuti kodi nimene zikuonekera apapa kunchirako kumapeto kukumusi kwenikweni kukufunikira zotani. Look at this log table. There's a Dynamos kuoneka kuti nayonso ikuvutikirabe ili kumusi timu ya Chitipa nayonso ikuvutika kwambiri. Timu ya Clegg si zikuyenda bwinobwino so nayo patakali pano nayonso ndi timu imene ikuoneka kuti dakali kumutsi kwambiri. Mwinano tikamayang'ana log table iyi imene ikuyenderamo Kamuzu Barracks ndi ikundipatsa mavuto kwambiri. There's a Dynamos ikundipatsa mavuto. Chitipa ikundipatsa mavuto. Clegg ikukaikitsa matimu folo awawa makamaka timu imene ili pansi Kamuzu Barracks akuoneka kuti palibe chilipo. Timu yadedza 5 points pa masewero 8 games timu ili ndi 5 points. What do you think should be done? Because KB inachotsa coach kuchotseratu coach ndi assistant wake kubwera timu yoyo ya dedza idapanga suspend yapanga suspend Alex Ngwira ali suspension kuli ogwirisira Lazarus Dego Nyemera. Chitipa ikwanga ndi amene aliko kumene kufikira lero makamaka Clegg kuli inachotsa coach Clegg coach idata Elia Kanaji kuli Ernest Chiruwali Tawali amene wabwera wamenyedwanso sabata imene yapitayi. Kodi matimu atatu amene ali kumusiwa onse ochosa makochi Clegg yochosa makochi kubwera dedza coach ali suspension KB inachosa makochi. What is wrong Sambanda? Is it the coaches? Is it the players? Is it the administrators? Vuto la matimu atatu the bottom 3 ndi lotani. I think it's zimene zikuti onesa wanenapo kunena kuti sometimes kuchosa makochi si solution. But some timu ikungoluza nde say kuti tendi khale naibe. Kodi munthu umakuchosa coach kungo chifukwa choti mwina si kuchita bwino. I think umayang'ana zinthu zambiri. Kodi progress palibe. Kodi ma player amene tili nawo ndi abwino kuti coach akoza kuchita respond. So in this case tione for instance Clegg support alinayo ali ndi thandizo labwino kwambiri pakali pano atenga Ernest Mtawala. Yes, Ernest Mtawala alipo koma Ernest mwina nthawi ina yake I think timacheza pa timanena kuti Ernest kodi wakhala kuonera kwambiri akuoneka kuti modern football yathu especially ka generation gaosera amene alipo kakolo sakwadziwa anabwera bwino Gerald Pira amene mwina anali pafupi anabwera bwino atamenya ndi Masters I think pa bingu anazakanga kuti abwera apa achita susu akamenyedwa ndiye zukanga kuti step forward kera ko step so inaso backward. So akuyenera chilimikebe. I'm not sure kuti ma player ali nawo ma player ambiri ndonera kuti amenya matimu enawa ena anali ku Bulesi ena anali ku Wanderers abwera nditu pamodzi. So I think it's just a matter of kuchita twitch kuti kodi tingamayambe ndi timu iti yoti ichite support. Koma Kamuzu Barracks I think inaonera player yawo akuoneka kuti ali ndi ntchito yayikulu. Chabwino sikoma kwambiri Sambanda Junior muku online program ya nkhani za masewero Sports Arena kuchokera kunoko ku TTV. Muli ndine coach player Peter Forte alole akanakane wa Times Group. Kufikira pano ndinene kuti bwanji tipite komwera madzi ku break tikabwera ndi FIFA World Cup.
Tikubwera ndi gawo lomaliza program ya Sports Arena. Of course, Sam Banda is still around joining me in this program. South Africa ndi timu yoyamba kutuluka pa matimu 9 aku Africa, pa matimu 10 amene atumiza 9 anafika mndime ya matimu 32 ndime yachipulula. Sopano South Africa yinyidwa 1-0 pa 92 minutes kupangitsa kuti Canada ikhale timu yoyamba, one of the host nations, kufika mndime ya matimu 16. South Africa, they're back home. Are you surprised, Sambanda? Of course, I think I gave South Africa a chance because Canada cinema yona kuti ikuzobereka that big pressure kwa South Africa. William Zanaro kumuno kwa South Africa. Yeah, koma you could see kuti I think the biggest problem in South Africa inalira koma ndaona nditu I think ndaona maplayer ngati Mbokazi. Mbokazi. Player wabwino kwa. A very good defender. Very good defender. I think anaifera timu. Williams, goalkeeper Williams wachosaso mipira yabwino kwambiri. South Africa, I think first half anayamba bwino kumayambiriro. Koma ndawi kupita anayamba no kumairora Canada kuti zitani. Yalowerere kwa they attack them more. And so zimoneka ngatuti ma player ena they were contented kuti game iyi kaikatere 0-0 kaikatani. Tinaona ma player ena kufika mbox muja ali ndi mpato kuti they can shoot akupezeka kuti akubwerera nawo mpira akupita nawo kumbuyo. So they were very satisfied or contented ndi kupampasirana. Pamene muione Canada imati ikalanda mpira kunali straight attack. And chigoli chili chabwera chifukwa cha attack imene anali nawo. And akamapita kusogola amathamanga kwambiri. Mpira ujo wamenyedwera pa outside the 18 yard box. Ndi attack. So kwa ineyo ndikuza unena and unena kuti I think fighting spirit anali nayo ndi South Africa. Of course on that one I think fighting spirit anali nayo anafunisisa kwa what do you make of African teams impact ku World Cup imene tuli nayo pakali pano maiko a United States of America, Canada ndi Mexico? Have we shown any impact? Have we been aggressive enough? Have we been a nation imene it's worth sending 10 teams to this world biggest tournament, football tournament? First of all, I would say yes. Chifukwa chokuti out of 10 last 32 at least 9 qualified for the round of 32. Round of 32. After that tipita no ku 16. So round of 32 tatumizako 9 out of 10. Yatuluka ndi Tunisia yoka imene yonena kuti I didn't expect kuti Tunisia ikuza kutuluka koma I think unfortunately imene era kutuluka. Mwina amatimu ena wanda amene I was doubting. Koma so far zikuoneka kuti tini matimu onena kuti akuzoka fika even kudusa round of 16. You look at Morocco, play out very good. They are compact. Akumadziwa chimene iwo akuchita. I think Ivory Coast ingofunika ichite improve kumbuyo pena paka kumatairira. Koma nawonso I think ali nditu ndi timu yonena kuti ikuzoka fika round of 16 atata achilimika. Of course they are meeting a very good team. Ghana front line yawo ndaiona kuti ndi yabwino. Kuli ndeto achina with the guy ali ku Manchester City akuoneka kuti ndi yabwino. Defense yawonso ili bwino. Mwina angochita work out a few things. Mwina maplayer ena akumagona akamakhala mmene muja. We have teams like Cape Verde qualifying for the World Cup for the very first time mumbiri yawo ya dziko. Koma anapanga qualify ndi madraw atatu. They never lost a game. Madraw atatu. 3 points. Imene anapita nayo mu round of 32. And pa dropo anampanga Hoda amene tikumunena kuti is one of the favorites to win a World Cup, Spain. So it tells you kuti they've shown kuti they are a very good team. I think akumasewera without even mulibe maina mu team mwawo. Mulibe maina. So they are playing as a unit. Mwina Cape Verde ochuka ndi Goloboy yeka. Goloboy amene wachukiza chifukwa cha kugwira kwake. So I think they are playing as a team. Team imene akukumana nayo of course ndi timu yovuta kwa basi. Koma atata achite maintain play yawo imene ali nayo. I expect them kuti akhozabe ali ndi chance ndi tuyonena kuti akhoza kufikira kutali. Koma so far I think tikuzonena kuti ma African teams achita bwino kwambiri. It's unfortunate kuti South Africa yatuluka. Koma so because
anthu ambiri amafuna kuti ituluke. Okay, mwina pamene tikumaliza program imene ya Sports Arena, matimu ati amene kuwaona kuti ndi ma favorite kutenga World Cup imene Kutenga World Cup. Brazil are serial winners with 5 yes. trophies za World Cup. Anayamba mo 4 kachonja Brazil koma I think Akukwera ndimene maswera Brazil ndimene at maswera every World Cup. Koma Brazil imayamba motsimpina koma every game imakweza tempo, every game imakweza tempo. I still give pali matimu atatu amene I still have That's your opinion. That's my opinion. In my opinion, Spain are still good. I think aonesa kuti they can get the World Cup. Okay. France, France attacking yawo very good. Okay. And akuonesa kuti achina Mbappe achabwera komanso Argentina tamuona Messi zimene akuchita komanso as a team akuoneka kuti they are serious kuti So Brazil is not in the frame according to you. Brazil kwa ineyo sindikwayikabe mu frame. I think matimu atatuwa Argentina, France ndi Spain. Ndichokoze kwambiri mzanga Sambanda Junior chifukwa cha program ineyi ya Sports Arena kuchokera kuno ku TTV. Mumakhala ndine Nkonzi komanso mulutsi wa programu iyi Peter Forte. Ngati nkotheka tikhale limodzi sabata imene ikubwerayi, sabata yomwe ino lachisanu pokapoka chauta akalola Mulungu akatipatsanso mphamvu moyo ndi tanzi tizakanso limodzi program ina ya nkhani zamasewero. Ndilere kuti ngati kuli kotheka pitizani kuona ma program otsatira. Bye bye.